Kwanza mswani sana kwani kwa kina mivona na kama hivyo. Ngatili mizili. Mwenza Mwenza? Kama za mamuza mbaya kila maana nje kuli. Fali kamba fali kwa sikota fali kuseranga fali. Ngatili akia mtu mizili. Maana kibina chale SM amuyendo mteleza pili. Ha okay amnipa patele. Amnipa patele mimi namba plate ya mina. Oh. Apu. Wadi? Eni? Alright. Luteni kwa ntati. Mwizi mahali? Mwizi mahali. Bwana ukena? Amkeni. Shangwe. Eni? Shangwe. Na ichumbula faka tukalona fanga. Kama ichumbule tate wako. Insha. Iyo tenchwana. Ngani muri bafa usifu. Tati. Insha. Shangwe. Okay. Eni. Bazuilande sha. Achiruzuile. Mina mzwe chwana. Ruzuilande. Insha. Akuna utata. Aho. Ma yao nakafu. Koma eko. Makoza mazama ya mo. Fumanika sizani hama abani manziwa nifa. Bako fifu mimi na nafatu mandabi na fakumu kwa kafari. Chaka tele mimi labda kasita nikateni yao kamba niko sinia. Sinia nifito hapa ni kwale mwenjika sizani kale wakaziva. Sinia kuna msipi wako nitamino kwani ani ubuza balwa nikafale mwenjika wakaziva na mobi mwenjika sizani kale. Ba mbomba ni ni mbomba wale wakati ni kwa ni mbomba usi niko na kabonala kawaya. Kawaya. Ni amwente wale makona ni mbomba wale wakati niko na mwenjika yako na yako na kubaandelika. Kao kianzi ndika makaziva kambacho ani anizive. Nei kenge kando kati nikawa nisikakabona mbala wako na kuitochwa. Nikabona kuti katola kapa. Katolika amene konaka kutola kayo. Ati nifaka kasisa nifaka katele faka kansu chwana. Kakansu mane ka black shine mane fa chwana. Akasika ichumbela kwa kukubawa kwa mimi. Maze bo fuvela hukupa kama kuwa. Akona kayo kwateni. Konye ka black kuli kangana lule. Kakandene. Tufa chwana. Kasita nikawa nisikakabonisisa hande ndekuli nikabone hande. Kono mane kaso unafasi landa samina nafaka na kafumane nafasi landa samina onafa. Onafa? Niko nafaka fumane hanafa. Kateni. Nasepa kateni mane kamtukale amjukule kikafa kamtukale. Bishikafani Kristifa kamutona kale. Kono hulu manti sanako ba onafaka mutukale. Sonako ba nafa. Kon akaskana lobaza. Akaskana lobaza. Sana lobaza. Muza batu babona hala kuli babayize baza maiza maino mapukwa mu bakataza. Kuti lona babachwana bakwambula ni bona ona basete achwana. Utata. Kibutata shenelia mwindi bawo ni kwale bakaziva bawe mbaye mbomba wa wakati ni kona. Kono mimi napokutira mukazi mikakachali machana magoli nikabonsise pili. Mane nikaitumela maso. So baulani batili no amweze chalo nikai tumela ho mkani ambo ya kwateni batili mane lukarika chola kuna mutatu pili nange bikombe ni sile kwale kasana yake na masimu ya watu binange tate bikombe bikati za maswe sana yake na matumbonye watu kwa ni tala ya watu sana tate waka mane mwana mahana ji mwana batili ni samata tate Mtozani? Sina yote. Anza mara hapa naona chikembo yanazo mabonde mimi. Saizi kimsaizi wa mwenyo. Kwa hiyo nze kutoto kule tulisa fafa saidi. Kiona batene bikombe ale bizifale byake. Bamwabusema guys bana. Mwabusema sentana mu. Mwa center mwaloko mu. Kona kwe magadi batene abona ubelebele. Mdama kubitama kenza ngachoro mwandu choro mdala. Waziba kwe batu bya test bego. Byakataza binange. Ndaba. Test pili kuna ngoni batakumata matela baba. Okay boy. Kono cha mtaima ngamsika mwana ngani watu bachoro ba. Unakubeza nturukabiza ukabitokomela masabu nsena za byala bego mtu anguke kwa TV nyandi bya. Kange kabiloli ai. Twale pa kutilivizo kena mani. Guys wati mane bilivizo na fa manani. Sikambuza kuini utwise kudikena mani bilivizo. Sima boy. Twala mu time nao.
Kutoa mtokomela. Maswe. Mwana nito mbonera cho mwana inezi pala hapo mwana kuliye. Wazuva mwenye. Wazuva madala. Okay. Anachana mgeti. Okay boy. Wananya pipai. Shebo kumani ngeze sana. Oje? Oje? Ini? Mumbele? Ande mnao. Mnao man. Hela. Mwila. Wambola. Wala kibaeni. Chele mwenye usafisi pula mwambola kama ninge mwenye mwala pa ndo. Wena. Mina mushiba fala pa wena simbaje ngetenge jinga yewe. Wati nene ambola kani nani. Wena. Nataka kupafia kwa mezi. Tushime jinga yangu fanga. Mtangana mazi hapa bana ni problem. Wena nge jinga yewe. Wena. Yo. Amusole mushiba ni yo. Tena mazi hapa kataza hapa. Mina. Mina iko na bana namna. Kwa tayari. Seria kwa Mungu. Ukeni. Mtulokea ngali kama. Nataka kupafia mezi. Mtulokea ngali kama ni pili. Ni kuwanga kama. Nataka kupa mezi wanda ate. Mtulo sio mkali safa mafelezo. Wewe. Wewe. Kulo tawaze mzee. Jani. Mzee nikabani kanisa watu ngwa mabomu. Kilitolongozani. No, hakuna butata. Bana bacho fala pala kafa waloka kuzafateni. Angati utolo chwalo usonele bo mai. Nanu uticholo fala pala kabati. Masira cho nakakutala kamuso. Wafunduka watamatama bana waya kwa Mungu kuoma. Anakulangana chwana. Kwa mwana wakuta mwaka. Kono utakuta hakuna butata. Kama yake kututuma katumashanya amwentifani bafumana mwentifaa kumitikile bakuze bakuta kutuko mkompa ha. Kana kama sifuri kaka program kale kama. Kama mtu wate ni bachani pilisi ande. Ani pilisi ande. Ani pilisi ande. Ani pilisi ande. Okay. Tombweni. Mutio wa miulete maboti. Halo, kedelaka. Au. Amo ya mefo. Esi mwendikie na mani. Hey. Kedeli. Ya. Au. Uli mbele ba. Hawezi. Mani kibwenya ni tela. Insha. Eni. Bali bakaisha. Dia hapa tanya ntoka. Muya hapa tanya nafa. Batafela kumitolisha mioni. Kama mtu mbona wangu. Kimi na umaneli vizwa. Ninaje pili na kina mama. Na mane kina mvita. Mina na mama. Na kina moto. Mina na moto. Wamuzawa alwamboleni andi. Nana buli hapa choice ni wanjo kina kina moto. Mbona tinyala desho. Esikubonera kuti mulikana kafani bona kuti ubata kweta. Esimwendi kimene bena bulelanga mulikana kamuti yokuti pili vizo pili. Aloto eni pili hali vizo la mina. Na leo moto msako sasa kuchunguza pili moto. Kama bakame bulela kumoto na zaka. Kimi na moto. Kina moto. Tuli batu bata. Tuli ni batu rogecho ni batu bata kwa mbona nime. Mane akunya. Kama ganda abona bana bana. Wona kwa bani boni. Maulwa ni ali yenifela. Kwa nini mbaina mahayo namo? Mfumani ya mahayo namo. Mwaba fumane. Sha? Na moni wani kai pili.
kezera alien na karaboze alien kezera kaluka bafumana pili zeli mwapi alien babalwani alien game bamatisa alien babalwani no kigelo yani wewe ni haya nana chwalo yani mbezi alien alien Kuna mula mwaka naona. No pressure, bono. In that. Bana baba sabon. Bati lubonale. Haulu. Okay. Kake tiriko. Ekiona karo namanya ndofela vilimo vya kuruka pira afefa. Tati. Kawo tena vilimo vya mazazia. Kula sanilezera no kutoka tena masile kafa. Haulu. Nisha. Mina mtu alikuwa Ati kula unava. Na cholo mara tilaena. Nakalo. Haulu. Kono chale bomasi nene kwa tena kapuzo kwenye hata kumibuza hai nyani. Musizani yeye ni mfumani nasi lali mimi na gift munga hai kimangi pateni. Na. Nikabuza kuli mina kamba ikindi kimangi mbonga musizani yale pateni kumina babangu. Ndindi fo mabani. Mabani maziwani. Anzibi ante that. Mabani kuli zaman musizani na. Boy. Ni wana kusawoni setting out. How? Chwe ni kwenda kusettinga chwana mshembe. Ani mshembe na kuba mshembe na pepe na mchembele Afrika afa nuwe kwenda ni mshembe. Nikubuza chwana. Kuli musene ni kufumani na bavaningo zamani gift yale munga hai fatini kimangi. Musizani wanu mwezi bindani. Adi mwezi biluli adi. Musizani ya chwana pira. Ni mwenzi mabeli ni gift. Munga hai fatini kwa ni mtu wakozi bakuli kimangi mina babeli. Adi mwezi bili. Sokala masetting. Masetting atata. Mina kimina batani puzo ya mina. Ape mtu ofumani akudana msetting. Ni msetting kama kwa nani Mzwa kwanu? Mzwa kwanu. Wazuile bashebe. Wazuile na swalo. Ngoma ne baniluma. Kuma ndi musilene bebo bekwanu babantu bezi ntala peluka kumilizela kumetimuka ya kwani. Amsikabona kwani baniluma. Asinde muzi bakuli nizi kwa mulaka kwanu liko mulisia kwanu masholi banga. Bamwe nikakutana basiyo micha. Natanzo siyama bisuna kwa kumato kwa. Natana fa musiali natana phone dole kabu. Atsaza kucha. Ndachweni kada chwani nafa. Baba mwanafanya nzika mwa eta ali nusu balikani banga kafa bele kwa skolo. Na leo sasa za hakuna kwa skolo za kulifam skali fa libuka kama zote kwa. Sabalo ske kula kona kufumania nso. Oh, Nanson. Aseningele sona boy. Sasa ni apanga maikutu ai. Kuteza ni pilo yaka na ikutwanga felani. Mana pe ni kutwanga kulikambe kona mamizishani fya maurozi. Mwende kambe bulozi bwa chimbo kai. But say saiza ala say. Okay. Kiseo. Okay. Kile kwa libizo. Kwa skolo hapo mkaingia ali. Kweza nyi. Nikayo kuyanga kwa skolo. Kweza sikamani. Nibule kwa skolo.
skolo na kukenza skolo wena. Simo na mimi. Wena mikwa ya hao kikuli awizi biku mfuta wa kulube. Baba shimba ni baba sweli kukilitisa kwa kafela. Mitangana bana aye kafela ba unse kumatsa kusuni mushale muni bulo kwa nobale bulo kongera ndala liko. Aba ukenza skolo kama. Na komoka nile muti yate hata ane fala pesa kutono sana bemezo kima mulele. Mwameli mikwa ya hao keneni limbuluzi. Nani mwana msiza ncheni kaeza chwani. Kala choni uwele kavuko manyalwa hao. Kakuli mikwa ya hao bona akweze chwani. Kabe mutiazi wale ndarusaka na kazi nikenda kula wazwa na kwa hao na yeye. Ndio niona. Jita sasa komunikeza ne kwa ngoma. Kwa wane lese huyo hapa baada. Kama sasa kama ni mbona mimi na. Ndio na basi damu kipili kwa kusikiza kama sherehe. Wana kuweza kama wewe. Wena. Wewe wali mbao kwa kwa ndani kwa kwa. Kai pona kwa kwa. Analika kusinya twao. Aluboni. Nipoto yakaitu aicha. Aye, kayo chana ndio acha na nimaiza bule wao. Natibana na basauti. Siwezi liko mwe soli kwa haya zeni. Baba yela bona kwa baina ande. Kulo baina basinani tani kuno patabe. Na mama ya tata kuti kumunata bakutama. Faya mkula kumnata. Ndio wao kwa kuna kunyona Mungu ngaka wa. Oji? Enisha. Tubokeze libani. Eni. Abaswale mosha. Muzwirande. Adamu na muzwesha. Luzwire. Eni. Mulibile kai muzwere rakai. Uzwa kwa libile kumina nafa. Mulibile kuruna fa. Eni kubonduna. Mwaziba kulikina nduna. Azibichwalo. Amusika ziba. Kina nduna wasilalo se. Anamizie kafati yakae ni filesela banake kutiba ina inefale nifani. Chwale kina nduna. Ni nolukaba tusani shangwe bomusizani baba bonala ande ba. Jwa lifela ngife amalizwa. Kini chwale mama. Aulati kunduna kuti uchoko mabisi. Bikapwe. Kini nduna isabisi. Bahati nduna kena munyamuzi kena kiyomuolo. Kiyomuolo. Tuche mabisi militapi. Aulati. Mina bada tunda. Nesatelizeo. Nende aktobuza itapi. Na mtu alijangu nukia chwalo. Amusobi mubate na afitafa. Mwadiangana. Musiale fa sala tengo ni swala. Kuti kinyi se sikese cho ukani kutera wena. Kunduna kwanu. Uzama yande kunoka ni kutera wena. Isla wana kibaro 0. Okay, wayoga. How? Ape kinyo. Ape wena. Wena kin. Wena kwenda tenji kibana babene bakunata. Mbola ande wena. Wena uyo yabakubiza onani. Baza bakuvuleyanga kwa ndukuli awo nali kute. Nabona ngana awo. Baza usalatiro naona zeo. Chale kuza na kufampa mali naona faki. Mr. Du blezo olira kono chala pe olira kafela. Kunani maswa byatini. Mbola. Bondate bashwile nji unibe niti. Chale kinzo olira mbola fe nge olukulu ile. Mimi blaza kwa skolo kwa blaza. Tinyo kuna How? Namdai ni nale. Wesu ndi uzo kala kubanyemisa. Au kupamshe misi kabai kutekanga. Mwendo nafona ukupenge oyemi. Waziba nwe na mdela one kwa maburu. Wewe cheza za mdela kiza kweza choni fa. Mdela yo fani kona fa ku mwendinge ufite kama ndi kwa tena. Unyandisisa familia yalo na chwangu. Kweza kulibanana kutokupa ituso enape wanataka chwana kinyi. So neza skolo fya zono mle. Nenda waskwendi mboga kwa ndu kutia uskache no pepe zinta. Wanazeo pete wako lelekisa nukumati. Lelekisa kunimata nibikota. Kanti mako andwe luko kufumana. Una lufite kwa tene lwambola ni mdela lyokwaza. Tene lona.
kulela ni wako limunga fatene fale kimanyi mina babeli muno mwene sale kono mane bena musuli kwa mazone limina wena mutobisizeko wena boy kamutobisize nisimulo koza sale bana baba nilianganisa kala maboko mani alobona mpini beleke nizibide boy nana ntaba nza kubeleka kwa hakuveleka auta alobona mpini ubelekele kwa tiyo msiza nani muziki amuziva mane wena kana muswayizi kwalizo kubona mti mane kanti mane wena kiwana sekusinyala palaka wena na bana ni muzibi mwanti muyobuza ku gift ko isinyina nakuza mani usiza no fyo nawo wazo na kupwacha wewe na mamlaka wa hawa na kupwacha kuna pumaswe mina bantezi kwanu kwala mutilini kunyemi wa mina wodi watu kwanu bashwire nji Kumani yo kina Luvinda Swani mtozi swani za kutola nyama mwezi zecho animinye nakati nikama ukubulesi kama tate onazezo mkala ze teleza hautakwa nasebezana hautakwa na njaba ni ndio nimisebeze amini bazo mse kunyantiseza ndio banyeni bakaona zeo kikuli wena kikuli fa muchakunyandisi wanji muchazeneza ndizo naona zeka affairs ndati usoze amke nisamnye na ka skolo uyoba pilot uyoba nurse uyoba yale skolo sasa kufichaniza zo mweza skolo sahau sifelize wena ndiboni zo nezeza fa wewe wena pilunisi aulizibize ukenze skolo nikufelize skolo hakuna zo nezeza fa wani mwanzo wena lima fa fani milelo yolo isa kwa baba fa kubona baba kisikaba niseo kubona kwa formulekezi baba kisikaba niseo ka baba na uliwa ulika baba mbona so mbona ngesa vimbi Jwana. Vile kwa kulanga tawezo tayani kubulele. Yale sikolo so waneleza yani. Yale mkamukenza mababeli nibo mao kakuli. Utata bwa upia mwali ba mtu wabashimani na ukafera. Munikazo wako niko fita kwandu kwa. Nyo mfumana niyo. Kwa kuja kwa le Jana uswanile boman. Nakazona mtu uswananga bashemva. Mane muzwe ni fata ate. Yanyanizu. Amuzwe fata. Yanyanizu. Wanyande monaka. Ngamuleme bamtame. Munana kuli. Kandi kalo mutele kumutami sisi. Amuzwe ni masi munwekela mbonyi. Mbonyi kwa vile choza kaze. Mbonyi kinyize. Unataka zeka mtusana nimenya kwa kwa chana ze. Mwendi mjala wa posta mweni. Wewe mwanekela ni upia bana ni upiki bekatopo wala kuchafa kana na kucha hapa. Madam batanikulwana ani mivulea. Noti kulwana kwa family banana banyanda kwa. Na ndi kwa ndukina kupatia mimi na uzi bahulile limikeiza liko mtusela chimba mimi. Bana ukatalanga deli nge bataka nurubata za kucha rubata kucha. Mina nge mwicha kwa nuko. Katala kinabeleka kwa. Hapa zikuta bana babina mabule. Msebezi kwa msebezi nataka umhautocha. Kinjwa. Mtoka chakule. Kafela bila mwezo kwale bute mtoli masimu yefele. Simu ya boma. Fela kuneka yako swana na kusinyama shile nyaka. Hakuna kumeka. Leza msiza niyo nani mjiji. Mamuziba. Mimi na mshaizo walizo homa bani maziwani. Na. Da, disika mani setting mauta ni kulela. Mazako na kupasha na mama amuikete mazako kuna ni mulao mazazia mulawisa kama mulawisa kama mutalwini mata mina amuikete tati akuli mina munisi zala palaka mimi kile muni ufumani kai ni msalami mabani manzi wanifa twale kinye ni msikata hakuna Chele Maria mina yayaka. Hakuna ko mweka vamula kama kulekeza mwana skolo asina mseme. Kanti mimi mbindele kwa simu ya mina ona kwa simu yanga kwa. Plot yaka yadi kintu yaka. Plot yaman. Muna ni mambo kwa mina. Amulu pepile kona nti onazazo mule kile kona zazo. Kumipepa kimulatu. Oh, kimulatu boy. Na nebo na muso mwenda unibia dikale ndio ni swala zao. Boy nwena yoke mjala waka yo. Nakuli mulao mu ndilo organization skolo. Teleza nikucheze. Organization skolo so mwana leo. Obona keza ona manify mwana alile. Alile una chwao mkamkenya na kimdela mpwachu zona. Kwa mpwachu na mdela ali. Mpwachu akimazu ya mpwachu. Ni mtoko. Mdela. Mwezi kama mziva. Mchinchi. Boy, aliyefira maneza kubaeleza banya. Hakuna. Nikabanonga kafira maneza. Hakuna kama fa kafe meta kwa mkwa simela tai kwa nukufelia mnaka nibona kwa kombo. Mbona mu kwanga kutimisha mbona nayo unaanza chwana ze.
Onaze. Unakwenda kina kuzinjimo. Mkaenda na mo. Kaza mike sikolo naze. Mkaenda na mo mabisi. Nikamubona akato batabusoto kwanu. Unachutile luna, ulichutile. Kwa tota mpesa liko muna za mimi numukafika sikolo. Chole mabwana kule mina msinya asazuko fitanga busu musala kwa lapaka timane kimina muri kusanga kwa bahati date ame muno swalanga pilu ya mina note pilu nabo kuba kwa nabone salati ni mivwe mukani pachula tabela kotana kafo mukani pachula tate mukani pachula mula wabere kama zazi ya mula kiskama bana ba min date ni mukandolo faza tate mukandolo faza na mtawaso na sini mivule lele mauto abimila nitawe ni mivula kumi na abali amteleze amu ya ku gift ona amsika bana kale mchana kila mate mara pa na msalamina na msalamina sika bana setting na mchonga amete na sini mivule lele mukandolo faza mauto yani amuni bwele ki gift bwele ni mai nani mshemi wa hayati bwele kapapa anise kapapa kaka kabisa Kuli naye mpaka papa asiku ni bulaka pata kunibulaka fo. Kapapa naye kumafa asiki matapa. Nani zauli kapamba ikane ikuni. Alikuja kapamba na. Ha. Ani vile kapamba kwa mulombo. Mimi yake kale utiniswa kapamba. Nina tano ni mwana yani. Basi neze nifeze kucha iko nikafita kwa kombo nikasheni. Nyozi wa mbulelo wa haiwani. Asikana utusande. Kapamba. Nao ya kumafa. Akilita baze kwa kutabisa. Hai baji kila mbambo yanga nigo mae protein kaelekisa yani sikabasika libelela babata kunyanda banana bani protein kiyaka mandwali kina yapumbulishije afedeli ko afedeli ko kina kale kahole kani kana sonele mako ndakataye kuto nifeze mulaka waka uketeza mwana sikolo yasa yiko sikolo ya kwa bana ushwa kuna ko muyekazwa mo nabajalo beke kwa twalo mundai kazwa kwa si simina cha mshemi ani mshemi wa mina kupepa na mina baba mina nani mwana kupepa mina wafiti ho mina baba hulu mina mshemi na amuyele gift na mwana wafiti ho mina kuti mshemi ni mshemi wa mina na kupepa mina mina wachembe wafiti ho pepe ni pepe mina kile mubona mukafumana ngamila akuna mila tu nikafumana mchele kimsalaka yale mina mshemi atuma niko kufumana na tuma na muyela sei hanile sina muyela fa gift na muyela na muyela simkabona na muyela gift na muyela nifumane mina mauta na michonga mama ito nafani mibulelele na mauta king amuye ku gift na muyela gift na muyela nebe na gigi na mseku kulela gigi nene ukaoni ziba gift na mseku kulela kino kaoni ziba kino kaoni ziba haba jape nina kufita fa ukaoni one setting ko bana bukuba ko bana bukuba yero kadi wa kimina ukani ziba nebe na gift mseku kulela na muyela amumuyele tata amumuyele sika mandala balaba kuze fela batira muzamaya nazamaya ndimna kuyenza mai kono gift yo mulibale kwina moni zusa kwa tenda moye ponani yenako mina na hadi kwa kumzusa kwa tenda kule mina vile bazina la mabani mina vile bazina la mabani mina abesi kwa baba kwa kumzusa kwa tenda mutwe nimshia la mabani mina gift nimshia na mabani nimshia ni ena njimna kuyensa ngawa ina mtu akubona sio kwa tenda ina mtu akubona nimshia tena chwani ndio mtu mabani fa nimshia kafanya mabalalo mani musala kama mvea mwa hali mina yo kafa mzama ngimshena una nimsala kamina mati munizuse kwa tele muyele gift okay kwa ku gift kwa moni zusa kwa tele nani yo kwa tenina na muyela ukaoni ziba na muyela na kumtai mtu akwa pale lana wena tobisa ko sise musingo mwangiseo wami anje likomza hao na zeo na gift kafa ndio funa kufenu kwa ama mami zoka cheni Fifi sasa shekirani kwa zomya ko bien Dawa nena nandi